di Utarion patu pota mamu saya pertangengan wek taparade marohata jala dorang sota patupa martangyang mahita di bagasar rohat tabe martangyang mahita. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 170 ayat sada dohot ayat 4. Marhite-hite guarni de bata ama dot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus dot guarni to di perbadia na tumapalangi do tanoon. Amen. Partengkan basa do Jehovah tao partano batuan di ari hagogotan jala ditanda do akan marhaposan tu ibana. Haleluya martangyang mahita. Ale Tuhan di bata pargugo naso hatudosan nasokal jala na bonar jalo hodo nagijang marroha jala di bati bohodo na seret marroha alani pangido hami tuho saya ramoti hami asa unang jukat tami unang gijang rohanami alai togu-togu hami marhite-hite todin asa uduk serep tubuk jala burjuro hanami dia dopani halak saluhut alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hata ni debata tulput di pertanyaan ata di Botarion tersurat di 5 Musa bibu 10 mamuka sian ayat sia 1 ayat 14 rapmahita majahahu ya dung masuk ho tutano silahonon ni Jehovah de batam tuho dan jadi ho marsiajar mangulahon maniru bias-bias nani ulahon ni akka bangsoon nasotupa adong juppa di tonga-tongamu sahalak na paboluson anakna manang boruna sianapi manang halak pangaruding manang si jujurari manang si tabasi ulog, manang parsibalik mata, manang si bayan panutupi, manang partodung, manang namanugku begu ni namate. Ay marbias-bias itu tudo rohani Jehovah mida saluhut halak, akka na mangulaon si songoni, jala ada ni bias-bias akka si songoni, babalion ni Jehovah de batamma, akka bangsoi marado pokok. Ikos sunteng gado angko mardongaton ho Jehovah di Batam. Ay bangso parbeku akka si soluhon somaldo nasida patangi-tangi hata-hata ni si jujurari
dot pangaruding alai dang songoni pangalehon di Jehovah di Batam anggo tuho ima sahatna martua doa akan atu mangihon hatani di Bata jalan au piopsa amin. Marede ita sian buku ede nomor 700 siap lusada ayat 2. Martangiang mahita asini rohama di kamu dohot dame siat Tuhan de bata amata dohot siananakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhutna hatani de bata jamita di tomatomani pertanyaan otak di bagasa perminon imana tersurat di ulaun ni apostel di bidu 10 sia mamuka mai sian ayat 10 tolu sahat rodi ayat 20 rap tatangi homa di bagasan rohat tadi songonom ma di dok bisi jadi adong madeba Yahudi nama otao akka si pabali begu nama nguji maka tahun kuarni Tuhan Yesus tuaka pertodi nahu dari akanin nama mangasaho Yesus nabi nari tahun ni si Paulusi ubabali mahamu akka anak ni si Skopias sada malim ni Yahudi itu halak do nama bahasa alai ninna todina hudarima mangalusinasida nahutad dado anggo Jesusi si Paulus pe huboto do alai anggo hamu ise do hamu laos ditahopi jolma pertodi nahudarima nasida dipatuduk manasida kuasa digosa-gosa pola marsai mara jala mabugang nasida maporus sian jagui jadi diboto salubut halak jahudi imai rodi halak kurik namaringanan di huta Efesus gabe songgok ma biar turuhana sida saluput jadi tongamma goarni Tuhan Yesus jadi torok sian akan naung gabe porsea roh manopoti jala babuakon bahen-bahen nasida jala laddo sian akka namamulahon hadatuon najulu palunggukon akka pustahai disoksoki mai dijolo ni saluhutna dungi di asam ma argana
Jadi dapok ma 50.000 rupiah. Songonima lam rarat jala lam hot hatai hobar tu hagugo ni Tuhani ima sahatna damang dainang nahina holongan di bagasan Yesus Kristus Tuhatai hiado di dok Apostel Jakobus lakom manosoi sadok ngulu ni namang yuto Yesus takas di dok Apostel Jakobus haporseaon somardongan pangulaon nama tidui iman tanpa perbuatan adalah mati idona tutu lapatanna sederhana donan idokna tuk suadong do gunani haporseaon ni sada-sada halak anggo memang dang merhataridan di tonga-tonga ni parulauna siganupari tung magopodoi manang mulotado rupani tutu si tutu tahap porsiai Yesus si paluahita tutu si tutu tahap porsiai Yesus si nangruk tutungatongan ni pertibion laho mabuah kita manang mabuan ngulu na manotong di tonga-tonga ni sadok ngobukta alai moloso nal-nal noni tarida di tonga-tonga ni parulauta idonan idok ni si Jakobus mariswa mana song namati adong do hubunganna do mutu turpuk jami taon ati pesa sitongna anggo turpukon merhataridaan sama dia waso hagugo ni barita nauli waso hagugo ni Tuhan Yesus nama mula di tengah-tengah ni ngulu ni Apostol Paulus natuk laho mamorangi sadok nasa waso hagulapo alana taboto do kamang do takaina nami tukso buido merdomu niak dohot ai sai marsirang do torus noni puasa ala marasing do jatna na di bagasan ai dohot na diniaki tang marhadubuan marasing do molupula isarana di padu mutu ai anggoi buido mardum buido lar gulai rupani tuaiki siani nang dohonot rupani sekilas berarti adong do perdumuan nijat nasarupa di bagasanna herasongoni bisa sitong nanak kaporsiauni molo dak polin haporsiauni tu Yesus Kristus sian nasa parrohaun nasitong haporsiauni pe dang marniuna manang mapakor honani di tonga-tonga ni kan ngulungi sada-sada halak tadok majorupani na peseta gugu martangian tu Tuhan Yesus sai tapa jauh-jauh guarna tapake guarni Yesus si boy do dak takilala perbuwe ni sian na tatanya utai apalagi ma mologabe adong di bagasan na nama niru-niru jalana pasumas-sumaton na jujur di guari rupani sandiwara iman tuksu adong do gunani daulah di tengah-tengah ni permuluan dasoni do boy sipata Jepang di pengalaman ni hita jolma di partikianon boy do rupani holan hadirion na perguru do
patari daun ibana na porsia di Yesus. Alai kenyataanna gudang do haporsia ni jolma na dangol sisilon. Mulo di do rupani haporsia na dangol sisilon. Alang-alang ngali, alang-alang las. Manang boy do tapatudus no ni rupani gabi hak Kristenon na KTP. Mula songoni do boy do jujut gabedak takilala rupani hajojono ni Tuhani di tonga-tonga ni nama masuk-masuk manang nama ngaramoti sabdok nang perulu tapi hamuak kamanami doho inanami takasdo di baga satu pukon di Papua sada berita bitiki pangulaon ni Apostol Paulus mamaritahon barita nauli na di luar Efesus di napajupang ibana doh di bahal Yahudi nama otau ninna di baga satu pukon di babali akka begu ninna alai nama ulau kahulumun saya di pamanat Apostol Paulus manang saya di pamanat Nasida sungguh dia Apostol Paulus pamalum akan nama sahid marhite holan nama juhon kuar ni Yesus jala memang kudang dulu tu nama malum di patupa Tuhani marhite Apostol Paulus ucui gabe terhalomong marido terhalomong mahal Yahudi mamering nama saya hidupan nagabi tubuh turho nasida tuho tu pikiran nasida madok luar biasa doh Apostol Pauluson lahu pamaluk pun akan nama sahid holan nama dok manang holan hata sakababa madok majoguan Yesusi gue malu dihilala maka nama sahid hidupan di patorang di baga satu pukon adong mana mergowarsi sokoyas sahalak malim ni Yahudi adok pitu halak anak konna namang lahon ulaon hakulomon ima tukang jampi manang diguari doi sipabali akabik diuji nasida ma niru Apostol Paulus laho pamalupon akan nama sahid marhite nama katahun guar ni Yesus laho pabalihon akka partopinahu dari alai dang mapakorhon goar ni Yesus na jinu na sidai sebaliknya rute nama sa puasa dohono ma ala holan nama niru samping na sida dang natakas di hapor sa na sida Yesus di tonga-tonga ni muluna boy dohono tahira nama meyam do na sida sa sitong na majuhon goar ni Yesus ada nani na di sini memang itu nang dibaga seperti kiai saunari saya dong dope akan nama ulahun hakulomo nasumar niuda ay torok don tabereng misalnya mana tadok maksud saya dong dope akada tu mama ke bibil laho mangaliluhon hapor siaw ni sadasana halak tapi saya sitongna terdok ulahun hakulomo do na diulahun adok sipata na boy mapain ganggu rohani jolma alami hinoroni hamwa kemanami doho inanami alena gumudang bulu tabereng di partikian si saunari ima terok do jolma patari dahon hapor siaonna holan sian roha parbun puasa di dok nasi songoni dang napolin sian roha perbagasan hapor siaonna bulu tabereng di partikianon nawi masa di tengah-tengah ni parmuluan ni mana si songoni narapuh murah goyang hapor siauna na murah kami terbuat-buat arus di zaman ala sohot ala sotubu parsihohoton ni hapor siauna doho pakirimonna di Yesus natuk laho madongani mangrupi hamu kamanami doho inanami boido nang ditonga-tonga ni permulun hita jolma saya tarida rupani ditonga-tonga ni muluna
tak saurdok nguluna lumobi ma dot hapur sauna ada musipata holan na pataridahon dirinya samping hanya untuk aktualisasi diri manang boydo jejot masa di tengah-tengah ni mulun hita jon marupani do istilah persiaun namar sepanasem manang kamu pelase iman terida di rupani siana so persatuan manad datakas buat Yesus apalagi maka persia Isa itu na Jepang nang di tengah-tengah ni terpukau ai gari to dinahodari pedidok takas do didok tu anak ni sisukuya si isi do hamu linna di bagas satu pukul nomor 8 to dinahodari PHP takas do ditanda Tuhan Yesus do si Paulus alai molo ditanda pe dan nomor 8 asaga itu gihonon nasadok mulu ni jolma itu na dinggam alai asaga manogi jolma ido nang tu puasa di dok nasida guari manang sudah hahulu nasida ala memang tabotoro takas babua ulau ni hagugo puasa ni portibion ima patu dukon sadok ngul ni jolma asa gabi madabu tuhara jauh ahar nota berek sani hamu kamanami doh inanami adong mamanang napi gananang dohonon na di bagasa terbuka tu karena perjolo goar ni Tuhan Yesus memiliki dampak bagi semua orang bagi yang percaya maupun yang selalu makirim itu Yesus Kristus ini. Ada kuasa dalam nama Tuhan Yesus. Kita harus mempercayai itu. Dengan iman agar kuasa yang Tuhan berikan di dalam namanya kita bisa pakai untuk memasyurkan namanya. Ido patpola herak kita satu partikias di saunari dum tu sileo-lehoni di bata margu budo di bata marsiti akan kosona lau patu pata dalungan. Jadi itu ditakas doa apostol Paulus tu tengah-tengah ni hori krim. Ai meragam silehon-lehon nani lehon di bata. Adong do nabui pamalup, adong do nabui mengajari, adong do nabui merjanita. Do lan aka na asik. Imana perjulun ata bere. Dapat dua, jangan biarkan identitas Kristiani yang kita miliki hanya menjadi aksesori kehidupan semata. Itu laksi dohoron. Identitas kekristenan kita sebenarnya harus nampak, harus menjadi bagian kehidupan yang membawa kita semakin dekat lam jonok tu di bata. Hidupan nadi dok tuhata pa jonok kamu matu di bata dungi pa jonokon nama ham. Napa toluhon jala ukman arumikon. Jangan sekali-sekali mempercayai kekuatan kegelapan. Sebab di hadapan Tuhan Yesus itu tidak berarti dan tidak berdaya. Sebab Tuhan tidak akan memberi kemuliaannya kepada yang lain. Ia soholan tuaka nama kapursia ibadah. Oma nama buan ngoluta lama kapursiai Yesus Kristus Tuhan baik. Alani ini sotung tak pakai guar ni Yesus dina sudalanna hidup di patit na patuluhon. Ay marhiti gabilang taboto ma pabua Kristus Yesus Tuhan ido si paluahita natuk pamonakok kita manaluhon kuaso hahulumoni. Tuhan tama masuk kita saluhna dot sudi kuriana bisa dok portibio. Amin martang yang mahita. Mauliate madiho ali jahoba Tuhan nami
marhite Yesus Kristus Tuhani. Guarmu do na mulia le Yesus. Naik konsai huha porsiai hami. Jala guarmido na sa toktong hupa puji-puji hami. Alani Tuhan toktong ma rap todimi hami. Laho makkamonakon saddo nasa huaso hahulumuni. Ai sai mergugo do huaso ni portibion. Sanang mabeta-beta sadok ngulu nami. Asagabe ragu kami diho. Asagabe merdua roha kami. Asagabe terbuak kami tuhuasoni si polisi. Alai Tuhan tung di papatar hatamido di bagasa pertanyaan nami di Borninon pabuana tukdo ho ali Yesus marhiti haporsiang nami di ho margogo manaluhon wasoni hahulomoni sai di papatar hodo harajaumu marhiti akka naposom marhiti akka nasatia makapursiai ho si hutoko pasu-pasu mahami ganu pasu-pasu sudi ruas ni huriam diragamnya kaulaonna toktong matuhan selehonomu na tahu hanguluan nami siapari marhiti dengan di pasang tungadong akan namar sahid lehonomu mahai saron lehonomu hamaluman ni sahid tungadok Tuhan na merasa roha apuli sabdo ngulu na si David asasai marsihohot kami makirim babua hodo ali Tuhan natuk pangaluan nami hodo ali Tuhan bona ni sadok nasa hanguluan nami pe tungasih maruham di hami urasi hami Tuhan dia kadusa dia kahagalion nami asa tamahami dia dupamu holam marhite Kristus Yesus para sirohai martangiakan itu. Amin. Mari demaita sia buku ede nomor 654 ayat syada dohot ayat 5 laos ta pasahak ma piliata. Tatangyak toma peliatau tua dopan ni di bata martangiang mahita ali di bata amanami na di benua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadingkan dohok nasa ulibasa nama uliutus upasahat tami mas yan nanilehon mitu kami pilihan nami tuko say jalo may gabiwak na khusus di jolo pasu-pasu may jala ramoti
asa huparasya kami piliano pati pulhon harajaumu di tonga-tonga di kuriam dohok di portibion buhai maruhan nami marhite-hite todim asalam utadahami godang ni silehon-lehon mitu kami asalam grigir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin rahmadok mahita di tangiang ale amanami ali amanami na di Banua Kijang saya pinarbadia makuarmu saya Roma harajaumu saya sauk malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Kijang lehon matu kami sadarion hangoluan siapari saya sama dosa nami sama panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami unak kami togiho tu pangujunan palua mahami siapa ngako ai hodo napuna harajau dohot hagogoon rodi hasangapon saliling nililingna amin asini rohani Tuhata Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama dohot parasaoran ni todi perbadia ima nama dongani hamu saluhutna amin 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 horas mak dita saluhutna